Cabiranya. Gira suka ikimacana. Nabuzi neza kumusarana misere. Jondirane. Chaka kunkorera anniversaire. Ariko ibaze Cabira. Ejo bundi wagize anniversaire. Je nakoresheje hafi ibihumbi 200. Sibyo? Nakuguriye keke, ntumenye inshuti zawe n'izanjye, turaserebura hano mu rugo. Ariko baze kugira ngo gengira anniversaire. Nkabona nta kintu kimwe bikubwiye. Ayo. Genda. Kanza mpereka. Uzi imikino kinana y'ubwo. Ndagukubita. Aha ni iwanjye. Inzu narayubatse. Uzi uko ibatirigura? Urabizi? Ibyo nta rugo nshinzwe no kubimenya. Sasa noneho ngaho njya kundeka tinji. Ndakubwiye. Vayo. Cabiranya. Secane. Umbone ibintu nakubwiye nta kintu nakubwiye. None wakuhangana kanyuva. Ndiko kubwira nkwinginga. Rero bihangane nyuma. Wagira ngo nta kintu cyabaye se. Kunkubwira se ugahige Macabira. Nabuzi neza ko umusarana anniversaire yanjye. Jongira anniversaire n'ikintu. Hope is my strength, my gate, my belief inside. Hope is my strength, my only Nabuzi neza kumusarana anniversaire yanjye. Jondirane. Chakira mu rundi bazamuko. Kuretse ansigamo. Mbese urabona igisubizo ari iki? Urumva ko kunsuzugura bigeza. Ariko ubundi reka nkubaze. Ubu igihe wahireye kuva mu gitondo saa 12 uvuga nagusubiza. Urumva nta kibazo ufite? Ahubwo se ninjye gifite. Ubwo kuki utansubiza? Uri igipfa amatwi. Harya ngushaka iki? Igihe nabugeze ntabwo wacyumvise. Chaka kunkorera anniversaire. Ariko ibaze Cabira. Ejo bundi wagize anniversaire. Je nakoresheje hafi ibihumbi 200. Sibyo? Nakuguriye keke, ntumenye inshuti zawe n'izanjye, turaserebura hano mu rugo. Ariko baze kugira ngo gengira anniversaire. Nkabona nta kintu kimwe bikubwiye. Wari uyafite, wari uhaza urenzwe. Ngira amafaranga afite gupfa gusa. Sure. Ya? Nari impazi. Cyane wari uhazi wari unarenzwe. Ni nabuze icyo nyamaze. Oh, nyamara barakoshye. Nkubwire Cabira, nimba n'umuntu kugira inama umenye ko agushuka. Ariko reka mubaze. Uyuzana ibyo abo bantu bangira inama. Amahitamo ufite nabiri. Urahitamo ngo ukoreshereze anniversaire irangira ujye iwanyu. Cyangwa anniversaire uri hano. Ngo irangire njya hehe? Ntabwo nsubiramo kabiri. Navuze rimwe wabyumvishije. Narwo navuze mu rurimi rw'amahanga.
navuze ikinyarwanda. Anniversaire. Kamaze nkubaze. Aha ushaka ko haribagiwe. Wibagiwe neza ko imitungo ari yanjye. Uzi neza ko uri umwinjira? Uzi ko umwinjira yanasohoka? Cyane iyi mitungo uribuka neza yuko uwayinyanditseho nge nawe turayifatanyije. Abo kugeza aka kanya iyi nzu urebye nabi nanayigusoramo. Nimba narayikwanditseho bivuze kuja kuntegeka no kunyobora kujye ugiye kunyoboza inkoni y'icyuma. Nicyo bivuze? Ushaka anniversaire. Uri kunyibutsa ko ndi umwinjira? Nabonye ari ukeneye nawe ni ukeneye. Kwereka neza niba kuko ndi umwinjira. Sorry. Urumva ugiye kunyereka iki? Kubazi kwezi ngufate ngutoragurira zero nta kintu kimwe uhagazeho nero uje kunyoboza inkoni y'icyuma hani wanje. Through every pain I feel no fear. Iki ndavuze ngo aka kanya ndi umugabo wo mu rugo, iyi nzu ni yanjye, imitungo yose ni yanjye, nubwo itwaritseho nge nawe. Ugiye iwanyu bazaduha divorce. Niyo gahunda rufite. Iruka. Siko nshaka kuba narahubutse we. None se Cabira. Twavuganye. Mubone wanyu. Nyumva. Basa anniversaire tuyihorere. Kuri inshuro mbabanye. Ndakubashye. Nakubwiye ngo mubone wanyu. Oya Cabira mbabarira. Subiri wanyu, gendi wanyu ntabwo mushaka hano. Ngiye ngo ndi umwinjira ugatinyuka. Ese uransohora nge? Ndakubwiye ngo genda. Wacu ni hehe siri kongera? Uri impfubyi se? Ntabwo ibyo nubwo mbyitayeho. Genda. Kanza mpereke uzi imikino kinana y'uko ndagukubita. Aha ni iwanjye, inzu narayubatse. Uzi uko batirigura? Urabizi? Ibyo nta rugo cizwe no kubimenya. Sasa noneho ngaho njya kundeka dinji. Ndakubwiye. Vayo. Kanzenza n'inkoni mbonane nawe. Byo ntabwo wabimbi. Shayo wigize. Sorry. Ndavuze. Ndavuze ngo urumva uvuga cyo kuvuga reke. So kujya iwanyu vuba. Wait. Uzi gusoma? Namenya gusoma. Urareba. Ndi no kukurebesha amaso yanjye. Kurikira neza. Wabonye ibyangombwa by'imitungo? Witwa ngo twinjye nawe twanditseho. Aha. Uri waba ureba neza? Kamurangurira usome neza. Nakugiriye impuhwe ariko nabonye umutindi umuvura ijisho bwa cyakari gukanurira. Ngongere ko wanditse. Wabonye aho wanditse? None se warifashe unyereka document uzanana note asinya yuko iyi mitungo nyene nawe tufatanyije. Ko mbona tutayifatanyije byagenze gute? Urya ari note utari wanyawe. Bijya byari manipira ntabwo byinjije. Iri ntago ari degede nikure cyangwa watermelon. Rero nakorohereje. Anniversaire yawe turayikora. Kajye kuzana cake. Kamamagare. Wisamye wasandaye. Wanyeretse we Cabiranya wanyawe. Ubu ni ntabwo nari muzi. Cya gice cyawe narinze uyu muntu turakinyeretse. Anniversaire yawe do turayikora, turanayiserebura nda. Uzi napfa n'umugabo wa mbere. Nanza gasuzuguro. Ubwo ndabona uzanya gasomborotso. Wowe rero biroroshye cyane. Iyi mitungo n'uwa yiruhiye yaragiye mwaswe wowe. Hey. Dod. Nakorohereje. Ariko ushaka wambabarira nakwisubiraho. Iki si cyo gikapu waje wikoreye? Si cyo gikapu waje wikoreye? Mbareka bire wagifashe. Aho winjira urahazi. Wambabariye koko. Aho wanyuze winjira ihutu hanyura unasohoka. Uri kunyumva neza? Wambabariye. Ndi kuvuga igifaransa. Imbabazi bakwambugaga. Ndavuze ngo mbareka biri. Imbabazi baheye. Imbabazi bakwambugaga. Sohoka. Wambabariye ko. Wambabariye. Nukwikuma ndakwinyenze mbabarira bwe. Mugana. Ariko zikwiye nkubisama byitarukiriza. Sawa. Umva, ndavuze ngo nkuko uzibagiye ibere rya nyoko. Uba ariko wibagirwa inzira izakugarura hano. Wambabariye koko. Wowe
nirukana umugabo uhekenye ubufanza n'uri mirabunguri uri se ubu nari naruhiye iki sawa uzicuza wowe nicuza ukuntu nakoraga akazi genda bako aba bahisi nzababura sawa shanu ukurakoze wagishuga mami we gabanya ibigambo ntaza nkakudihira aho ngaho wakwibeshye se ngese ndagutinya wakwibeshyera ntabwo ndi kugutinya gabanya amagambo singutinya nakubwiye ngo mbareke mbone ivumbi mbure umuntu ntabwo ngutinya ariko ubundi uragira ngo nkore ntabwo gikari niyo wagukwiye duca mu cyanzu ntabwo ngutinya ariko zaba Cabiranya.